Mun chom chom a ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule tuni nikho a ihin sei ding u hi hile, kum 50, kum 60 chule kum 70 lhin chan geiya lhuh hi hattah a nei jing na ding athuguh point 10 le point gup kahin sei ding ahin. Chule hiche point 10 le point gup hi phatecha a najui ahile, nalunggel ngaitona pa jong hi gang ding. Chule aphat le amun toh kitoh a jong thu adih a sei ding pa hi nanei thei ding ahi. Mi tampi in lhuh hatna ding hin sum le pai tamtah sen in damdoi jat chom chom ane uvin ahi. Hinlah tuni nikho a ihin sei ding u hi sum le pai sen ding vang ahipon, sum le pai seng lou a lhuh hattah neina ding thuguh ahin, hiche vang hi mi thase a ding ahipon, koi hijongle mi pontho, mi tomngai, ama le ama kihambol a, chule kum 70 chan geiya lhuh hattah nei jing nom teitei ho a dinga hiche hi jui dinga lom ho ahin, hiche ho chu ipi ham nahet nom ahile video hi achai chan gei hin ve dingin jong kahin tem uvin ahi. Akhatna chu hile, nakhut jet lang bouseh naman jing lou ding, nakhut vei lang jong hi naman ji angaiyin ahi. Hiche mi kimkhat hin lhuh hatna dinga hiche popo kisei natiuva nanui u ja mai thei ahi. Hinlah hiche hi miching mithem lhuh hatna dinga kholgilna nei hon amudoh u khat chu ahi jeh chun phatecha a hin ngai dingin jong kahin temkit uvin ahi. Chule ilhuh u hi thingphung tobang ahin, thingphung jong khu abah ilham teng ahile amit jat chom chom a hi hung pengdoh kit ji a, chule abah hi tam ji ahin, hinlah thingphung chu itu banga hitia chu iumsah a, abah jong lham lou a, lim bol lou a iumsah teng ahile hitia chu dingdan a, abah jong chu aum bep bep ma um jing ding ahi. Vetsahna a, thingphung aga theilou khu ilham a amit thah hung pen teng le hin aga tamtah ahung gadoh jin ahi. Hitobanga chu ilhuh u hi ikhut jet lang keu hilou a, vei lang jong hi ihin man u, vetsahna a, ha nanot ahiloule, bu nane ahiloule, kot naga hon, ahiloule thil najih ding le hin, navei lang jong hi mang ji le chun, hichun nalhuh hi ahin hatsah a, hichung chuna chu nalhuh jong hin hiche hi thil thah ahi e, kakihambol angai e tia, hichea kona chu nalhuh jong hi nahin man a, nalhuh hin hatah a pan ahin lah teng le hichea kona chu nalhuh hi hung hat thei ding ahi. Anina chu hile, niseh le hin thil hahsa nabol ngap lou khat hi nabol jing angaiyin ahi. Mi atamjo hin thil hi anom lamlam hi ibol nom uvin, thil khat bol ding iti teng leu hin, hiche chu ahah vale, kalhuh kaseng ngap poi, katha kaseng ngap poi e, iti uvin, hiti chu ining not ji uvin, bol louvin ikoi ji uvin ahi. Hinlah ihet ding uva pha chu, thil hahsa kiti hi ibol teng le hin, ilhuh kiseng a, hiche ipi ti kibol le hin akibol chai thei in, akibol doh thei dem tia hi ilhuh hi kimangcha ji ahi. Hiteng le chun ilhuh u hin, o hiche hi keiya dinga thil thah ahi, pan hatah a kalah angai e tia hi ilhuh hi ihin manchah teng leu hin, hichea kona chu ilhuh u hi hung hat ji ahi. Hichung chuna chu ilhuh u hi ahat ding nadei ahile, neh le chah, junk food kiti ho hi naneh lou angai jin ahi. Chuteng le niseh le hin, gym a che ahiloule, exercise bol, ahiloule, nikhat le hin lekha phengmai khat khat sim ji angaiyin ahi. Mihem khat chun thil hahsa hin bol lou a, anom lam jing ahin bol ding le hin, alhuh hi amanchah ji talou. Hichea kona chu lhuh hi lhasam ji thei a, ahatna pa hi khisuh ji ahi. Athumna chu hile screen, phone ahilou ahile TV a kona hi nikhat le hin minute 30 sung hi kikangse ji angaiyin ahi. Ajeh chu niseh le hin phone hi ivet uva, ihet ding leu hin, ibol ngai ngai u, ibol ji u. Vetsahna a chu video khat navet ding, navet chai le abana natol to ding, khat navet ding. Hitia chu nabol ngai ngai chu niseh le hin, nabol teng le hin, nalhuh hin na atoh talou, nalhuh nasen talou phatna chu, nalhuh hi lhasam ji a, hat jou ji talou ahi. Tulai hi mi tamtah hin phone jao louvin hinkho man hi hahsa isa mama jing uvin ahi. Hijeh a chu ilhuh u jong hi hatah a hi lhasam a chule ilunggel ngaitona pau jong hi dai ahitan, hiche ilhuh hatna dinga chu ipi bol ding ham iti ahile, isei ma banga chu nikhat sunga hi 30 minutes sung hi phone nachoi lou ding, nakim navel a jong music ging lou ding, chule nakim navel a jong hi mi eu gin jong um lou ding, nachang a hi natou ding, chule nakingaito ding, chule thil hi giltah a, lunggil tah a hi, lekhabu khat na hi, ipi ham nalunga nangin nadei chu thil khat le hi lunggil tah a najih ding. Chujou teng le chun, hiche hi niseh a nahin bol teng le hin, nalhuh hin, hatah hi thahbehna hin toh kit na, nathil geldoh theina, alhasam pa chu hung hatdoh kit ding. Hichung chuna chu, nalhuh hi nasatah a exercise nabolpi jou a kona chu lhuh hatna pa hi nahin nei kit ding ahi. Alina chu hile na imutna room chu athim angaiyin ahi. Chuteng le jana na imut teng le hin TV na on lou ding, chule phone jong hi navet lou ding, direct nga nalupna chu thim del a hi nalup angai jin ahi. Hiteng le chun nalunggel ngaitona pa hi kichol ding, jana nomtah a nakichol ding ahi. Hinla, nakoma TV na on ahilou ahile nalupna chu phone nakikoi a, phone a jan vetna a chuteng le nalupna a kona chu light ahung vahdoh ahile hichea kona chu nalunggel ngaitona pa hi kichol thei lou ding, chule jan na imut pa chu hoitah a na imut lhah lou jeh a chu nalunggel ngaitona hi hat jou lou ding, na natohna a jong natha chol chol jing ding, naluchang na ding, chule thil geldoh jingna pa jong hi alhahsam teng le hin thil heimil vaivai ti pa jong hi nanei nom ding ahi. Vetsahna a pasal ni hi akum jong kibang ding, chule anatohna mun jong kibang ding, khatpa chu alup teng le light atha ding, chule alupna mun a hi phone avet lou ding. Hichepa chu na atoh teng ahile, ama hi alunggel ngaitona pa jong hi hat ding, chule khatpa chun jan a imut kon le hin alupna room a chu light avah den ji ding, chule phone hi ajan vet ji ding. Na ahin toh hon teng le muthim a lum a, chuteng le alup teng le hin phone ve lou pa chu active, ama chu atha jong hal a, chuteng le alunggel ngaitona pa jong hi hat ding ahi. Hinla khatpa vang chu alunggel ngaitona hi lhasam ding, thil aheimil vaivai ding, anung ama het lou ding, athil koina jong aheimil paipai ding, chuteng le luchang na kiti ho jong hi anei ding ahi. Ipi jeh inem itile jan a imut teng le ama hin light jong a off lou. Hichung chona chu phone screen vah hi jana sot tah tah avet jeh a chu alung hi mo a imut chim lou jong anei ji ahi. Hijeh a chu lhuh hat ding nadei ahile, nalupna hi athim angaiyin, chuteng le na imut teng le hin phone toh na imut tha lou angai jin ahi. Angana chu hile, Pathen thilsem thing le gu chule ju le va hamna, pahcha pahna mun nature lah a hi nachanga phat nagaman ji angai jin ahi. Hiche lah a hi minute 10 tobang na um teng ahile, nalunggel, nalunggim nakingaitona pa jong chu hung mang intin, chuteng le na memory, nalhuh thil geldohna nanei pa jong hi hatah a jong hung hatdoh ding, chule nalunggel jong hi kichol ding ahi. Eliza kiti nu hi ama hi isei banga chu panic attack jeh a hi, ama hi jan jong kichol thei lou, alhuh jong hat lou. Hitia chu hinkho genthei tah a hi, lunggim genthei tah a hinkho mang jing ahin, ama hi damdoi jong nelou a, akijansahna nu in advice apeh chu ipi ham itile, nature, thing le gu, chule pahcha, hamhing lah, ju le va hamna lah hi nachanga naga um ji angai e ti hin aseipeh uvin ahi. Ahile ama in advice dungjuiya abol chu ipi ham iti ahile, hiche lai mun a chun aga che tan ahile hin, ju le va ham gin angaiyin, chule van thing satsat, chu chu ave in, chule akim avel lah a pahcha hoiyin ahin sem a, kilong ho chu ahin ve in, akim avel lah a thingna louna chu ho chu aven ahile alunggel hi anom mama jingin. Hichea kon chun amanu hin phat chesa sunga ahinkho a thil phalou ana lhung, agel gel jing, alungthim suboi jing chu aheimil tan ahi. Hichea kona nang le kei in jong lhuh hatna dinga ibol ding u chu hile, i phone u hi ina idalhah ji diu, 30 minutes ahilouleh 10 minutes ho tobang hi munthip ma hi iche ji uva, pahcha pahna mun, ahilouleh thing le gu umna mun a hi iga um ji uva ahile, hiche hi eiho dinga damdoi hoitah lhuh hatna eipeh ding u ahi. Agupna chu hile, lekhabu hi nangma nalunggel ngaito lampang hilou ding, nadeilou, nasim nomlou, nangin napomlou lekhabu kijih ho hi nasim ji angaiyin ahi. Mi tamtah hin lekhabu ilhen teng leu hin, eima lunglampi hung kijihna ho, ngainom nom um kijih ho chu isim ji uvin ahi. Hinlah lekhabu deilou tahtah vetsahna hiche vang kapom poi, kadei mong mong poi tia isim nomlou jing u, ahilouleh aning la khat a ikoidoh jing u ti hi aum jin ahi. Vetsahna a, mi khat hin Marcus kitipa hin lekhabu ama hin asim masang hin, mi hausa ho hi ana vet nom pon, mi hausa ho hin sum bouseh angailu e ti hin ama hin ana gelin ahi. Hinlah lekhabu khat na chun, mi hausa pa khat hin anei agou 100 lah a 90% hi mi vaicha genthei ho kithopina hin ape e ti lekhabu hi ahin sim tan ahile, hichea kon chun mi hausa ho amu dan pa chu ahung kikhelin, mi hausa ho hin sum bouseh angailut ahipoi, mi chunga jong thilpha abol e ti hi ahin mudoh in ahi. Hijeh a chu nang le kei in jong lekhabu hi isim teng leu hin mi biography ahilouleh article kijih ho hi ideilou lampang hijongle ihin sim teng le hin hichea kona chu ilunggel ngaitona chepa hi hung kikhel a, chule ingaitona pa jong hi nasatah a aphalam a ahin semdoh ji ahi. Hijeh a chu ilhuh hat ding idei uva ahile lekhabu ideilou chacha jong hi sim ji angai jin ahi. Hichea kona chu ilhuh u ihin manchah uva, chule thil phalam a lhuh manchah dan pa jong hung kijil ahi. Ajeh chu hiche lekhabu a chu nangin napom theilou himhim thu kijih hijeh a chu nahin sim teng le, ken hitia kagel, amanu amapan hitia agel hi ipi jeh ham ti hi nalunggel a hi nahin khol pan ta chu o. Hitia chu lhuh nasatah a nahin sen a nahin gel teng le chun nalhuh hi nahin manchah a, hichea kona chu nalhuh hi hung hatdoh kit ji ahi. Asagina chu hile, thil apoimo ho chu notebook a jihdoh lou ding, chule phone a koi lou ding, hoilai a koi ding ham itile, aphat seh a igeldoh jing na thei dinga chu ilhuh sunga hi ikhumlut jing u angaiyin ahi. Ajeh chu hiche thil poimo ho hi ilhuh a chinpha a ikoi teng ahile chun, hichea kona chu thingbah vetsahna a, thingbah khat kisat lha a, amit thah hung peng banga chu ilhuh hi athah beh a hung hatdoh kit ji ahi. Ajeh chu notebook a thil poimo ijihdoh, phone a ijihdoh a, ivet teng le hin, ivet le hin kihe ji, ivet lou teng le hin kiheimil ji ahin, hichea kona chu ilhuh hi thil hettheina pa hi lhasam a kisuh ji, chule ilhuh jong hi kimangcha ji talou ahi jeh a chu, hiche lhuh a thil memorize, by heart na kikoi pa hin, mi lah a idin a thu isei teng jongle hin, confident, lungngam tah a thuseina pa jong hi eipe uvin, hichung chona jong hi ama hin, ilhuh u hi nasatah a ahatsah ahi jeh chun, tua kipat a lhuh hat ding idei uva ahile, notebook a jihdoh ahilouleh phone a jihdoh a gavel vet ji ti pa hi ibol lou got teitei u angai jin ahi. Agetna chu hile, nathipna chacha thil nabol lou ding, nathipmona nabol theilou thil khat hi nabol ji angai jin ahi. Vetsahna a, la nasah theilou ahi jongle, la sah dan nakijil ngai. Alam theilou mi nahi jongle, lam nakijil ngai. Chuteng le painting, milim jih dan themlou nahi jongle, hiche chu nakitil angai jin ahi. Ajeh chu hiche eima ithip louna pa hi ihin bol teng le hin, hichea kona chu ilhuh hi hung kimangcha ji a, hinlah ithipna pa bouseh chu ibol bol teng le hin, ilhuh hi kimangcha ji talou, ilhuh hi achaina le hin hung lhasam ji ahi jeh a chu, lhuh hat ding nadei ahile, hahsa nasah pen nathip louna thil khat chu ipi ham, hiche chu kilhan in lang, aphat seh le hin khat khat hi bol jing ding ngaito in. Akona chu hile, mi toh nakihou teng le hin, kihoupi maimai, kihoupi lou phamo tin mi hi houpi ji hih in. Mi toh nakihou teng le hin, deep conversation, giltah in mi toh kihou ji in. Vetsahna mi in, nadam dam nam tile, hinge kadam e, nang nadam dam nam ti dong in lang. Ama chun adam ahile, hinge kadam e, ati ding. Adam lou ahile, kadam poi, ati teng le chun, ipi jeh a adam lou nahim, ati. Hoitah a chu giltah a nahung kihou teng le chun, amanu, amapa toh nahung kihou a kona chu, nang jong hin, thil thah nahin jildoh ding, hichea kona chu, vetsahna chu a insung mi athi amang aum ahi jongle, o hinkho hitabang ahi ti, nalunggel a chu thil thah hi nahin mudoh be a, nahin geldoh be a, chuchung chona chu, mi toh chun connection hoitah nahin nei a kona chu, nang jong nalunggel chu nom ding ahi. Vetsahna a, mi toh nakihou a, phatecha a, giltah nakihoupi lou a, ahi teng le chun, loi le pai 100, asang sang nei jongle chun, lungthom haotah a na um jing ding ahi. Mi toh deep conversation nei kiti pa hin, lungthom haona pa jong hi, asudai jin, chuteng le mi toh hin kingailutna jong hi athah a hin semdoh in ahi. Hichea kona chu ilhuh jong hung hatna, ilunggel ngaitona pa jong hi, nasatah hi hung hatdoh kit ji ahi. Asomna chu hile, niseh le hin, ithilbol inatoh jong hi khel jiji angai jin ahi. Vetsahna mi khat chu jingkah ahung kitho teng le hin, a phone avet ji a, bu aneh ngai ngai banga aneh a, atoh ngai ngai atoh teng le chun, hichea kona chu, ama hi khangtou theilou ding, alhuh jong hi hatmo cheh, hatmo cheh ding, achaina phat le hin, athil geldoh theina memory jong hi hung hat lou ding ahi. Hiche hi jeh a chu, ilhuh u hi hung hatna dinga ipi ibol ding ham tile, niseh a jet langa hanot nahile, ajing le chun vai langa ha nahin not pan ding. Dokhang chunga an ne jing nahile, khatvei le hin tolhanga jong hi natou a, bu naneh ji angaiyin. Chule, nangma pao tho bouseh mi lah a um jing nahile, pao dang tho ho lah a jong hi hinkho manna, chuteng le amaho pao jong hi jah jong hi nagot ji angai jin ahi. Ajeh chu ilhuh u akhantouna dinga hi thil thah thah hi jah jing, mu jing, experience angai jin ahi. Hichung chuna chu na room chu nakhel ji, sizing athahbeh a nabol ji angai jin ahi. I room jong hi aumna mun a hi aum jing teng le hin ilunggel jong hi boring chim ji a, chuteng le halna pa hi kinei thei ji lou ahin. Hijeh a chu khatvei teng le hin i curtain jong hi a color jong khel ji ding. Chule thil hi athah thah hung hi teng le hin ilhuh hin kidang ahin sah ji a, surprise. Hiteng le chun chea kona hi ilhuh hi hung khangdoh kit ji ahin. Hijeh chun niseh a ithilbol inatoh jong hi athah thah hi eiho in jong ibol ji teng uva le hin ilhuh hi akhang e ti jong hi ihet u angai jin ahi. A-11na chu hile, thil thah nahin het teng le hin nanga dinga bou nakikoi lou ding, hichu naloi napai koma hi naseison ji angai jin ahi. Ajeh chu nangma a nalungthim sunga chu nangma ding mong mong a nakikoi den teng le hin, hiche chu nahin heimil phat jong hung um ding ahin. Thil thah nahet pa chu vetsahna a chu table khat asim ding dan athah nahin jildoh ta chu. Hichu naloi napai nangaitah khat koma chu table sim dan athah khat kahe e, hiche chu hiti tia hi nasim ding tia explain nahin bol teng le chun nikhat le naheimil nikho hung um ding, hiteng le chun na share mi koma explain na nabolna pa chu nahin geldoh kit teng le chun hichea kona chu nalhuh hi nahin manchah kitna thil chu nageldoh thei sot ding ahi. Hijeh a chu thil thah najil teng le hin nangma in nalunggel a koi hilouvin midang hilson tei jin. A-12na chu hile strategy games ho hi nakichep ji angai jin ahi. Hicho chu ipi ham itile chess, sudoku, chule words, puzzles, chule memory card games kiti ho hi nakichep ji angai jin ahi. Ajeh chu hicho hi games hahsa ahin, nakichep teng le hin a games hi najo lal lal jing ding. Hichu nabol bol jing teng le hin, hichea kona chu hiche ahahsa pa hin nalhuh hi training apeh ahin, nalhuh nahin manchah a hichea kona chu hiche games hi nahung kichep teng le hin nalhuh hi hung hatdoh kit ding ahin, vetsahna a eiho hi atamjo hin games anop nop ikichep nom u chu. Hiche chu hah val le kakichep nom poi tia ikichep da jeh u chu. Ihet thei ding uva, junk food kiti hi atui atui chu, me aljaona, chuteng le vetsahna a noodles kiti ho. Atui atui jing hinla, ilhuh a dinga hi phalou chu. Ineh ahile ikam a dinga chu tui, idam theina asuhkhah ahin. Hitabanga chu games anom ho hi ikichep teng leu hin, eima chu nom kisa. Ahivanga chu ilhuh a dinga chu exercise imacha umlou. Hinla ahahsa ho chu ihung kichep teng uva hile, ilhuh u hi hung kimangcha a, hichea kona chu lhuh hi exercise hoitah kipe hijeh a chu ilhuh hi hung hatdoh kit ji ahi. A-13na chu hile, pungkal 12 a kipat a pungkal 14 sung hi ima nelou a ium jiu angai jin ahi. Vetsahna a jan pung 8 a kipat a hi jingkah pung 10 sunga hi tui bou nadon ding, imacha nelou a naum ji angai jin ahi. Ajeh chu an hi iva a thil tamtah ineh teng le hin, ilhuh hin na atoh ji talou a, i imut soh ji, ilhuh hi hat jou lou, chuteng le ilunggel ngaitona pa jong hi lhasam ji ahi. Mi kimkhat chu jingkah ahung kitho teng le hin bu ane pai in, ahilouleh cha adon jin, neh thei ane jin ahi. Hiche ibol pau hin ilhuh hi nasatah a asuhhat mo ji ahin. Hinla, jan pung 8 a kipat a jingkah pung 10 sunga chu tui bou nadon a, bu nelou a nahung um teng le hin, hichea kona chu chemical khat hi BDNF kiti khat hi aumin ahi. Hichun ilhuh a hormone pa hi ahin khansah ji a, chule hichea kona chu ilunggel ngaitona pa jong hi hung hat kit ji ahin, aphat seh a isunga hi bu iumsah jinga thil ineh neh jing teng le hin ilhuh u hi hat jou ji lou ahi ti jong hi ihet u ngai jin ahi. Hiche hi intermittent fasting tin akikou in ahi. Hiche aphatna chu hile, ama hin decision chule idea athah athah geldoh theina eipeh uva, lunggel jong hi kicheh pa hi eigeldoh sah thei u ahin. Hijeh a chu lhuh hat ding nadei ahile, khatvei teng le hin hiche intermittent fasting jong hi nabol ji angai jin ahi. A-14na chu hile, nalhuh a hi thil najih ji angai jin ahi. Vetsahna a, thulhutna giltah nahin sim ding teng le hin, nachangin munthip ma hin um inlang, chule minute 5 tabang hi phone jong nakoma umlou ding, internet jong umlou ding, koima toh nakihou lou ding, nachanga hi Thulhutna nasem ding apoimo ho chu nalhuh a hi najihlut ding angaijin ahi. Hiche hi nahin bol tengle hin nalhuh hi nahin manchah a, hichea kona chu nalhuh hi agui jam, muchi ito tengle agui hung jam a, aban ban a hi agui hung jam banga hi nalhuh hin idea thah thah hin semdoh kit ding ahi. A 15na chu hile, nakisil tengle hin, khatvei vei tengle hin tuivotna jong nakisil ji angaijin ahi. Mi tamtah hin tuiluma kisil, ahilouleh blanket sunga lumthatna imut ding, taona hijongle taona nem, anom nom, ahoi hoi, atui tui hi idei jiuvin ahi. Hinla, hiche ahahsa lampang hi ihin bol tengleu hin, ilhuh uva dinga exercise hoitah ahi ti pa hi iheji pouvin ahi. Tuivotna nakisil tengle chun, nalunggel pa hi hung khangdoh ding chu, ahung khahdoh tengle chun, hichea kona chu nalunggel pa hi hung kichem ding, hichun nalhuh hi nasatah a hin hatsah ding hijeh a chu, khatvei le hin tuivotna kisil jong hi ibol jiu angaijin ahi. A 16na chu hile, hapta seh le hin, la khat ahilouleh Bible chang, ahilouleh poem ho hi i by heart jiu angaijin ahi. Ajeh chu hiche hi i by heart uva, ilhuh uva hi ikikoi tengleu hin hichun lunggel ngaitona pa hi asuhganga hat jong ahatsah ji ahi. Chule la hihen lang, Bible chang hina ijakai hijongle hin notebook a ikijihdoh uva, ikoi tengleu hin, hichea kona hi ilhuh u hi imanchah lou tengle hin lhuh hi lhasam ji a, thil geldoh vahna pa hi mang ji ahi. Hijeh chun lhuh hat ding nadei ahile, la jong hi by heart system a nasah ji angaijin. Chutengle Bible chang jong hi a Bible a ve hilouva by heart jing angaijin ahi. Chule niseh le hin Bible chang hi khat khat i by heart jing ahile, kum khat le hin Bible chang 365 hi i by heart dingu, ihung teh tengleu hiche ho chu ilungthim uva ikichin den diu, chule la jong tampi tah i by heart man dingu, hichu eiho dinga itilkhou uva hung pang ding, iteh nung uva khu imu theilou teng jongleu hin, hiche ho chu eiho in kitilkhouna le mihilna a inei thei u ahi. Chule tunia ihin sei u point 10 le point 6 ho hi, koi hijongle kum 70 alhin chan geiya lhuh hattah neinom hon niseh a ajui dinguva ihin sei u ahi. Ahile tunia dinga lhuh hatna ding thuguh ihin sei thei chan u chu hichan chu hihen lang, tunia ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in naumna mun cheh uva tahsa damna napeh jing tauhen.